Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav siv sij hawm los hais ib zaj dab neeg, los yog piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug ib caij nyoog. Zaj dab neeg no yuav muaj lub npe rau hais tias Ntoo thiab Tub Xeem. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho tau hnov thiab tau mloog zaj dab neeg no los ho thov sawv daws ho pab txhawb nqa los yog pab tib tam rau kuv thiab pab nias tus tes rau kuv ua rau kom kuv ho muaj lub siab los mus hais ib co dab neeg txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txij no mus kuv yuav hais zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Nkauj Mim thiab Tub Nraug Xeem. Muaj ib zaug nyob rau ib lub zos, muaj ib tug hluas nkauj hu ua Nkauj Mim, nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg ntawd tiav thiab yog nyob hauv zej zog txhua tus los puav leej qhuas tias Nkauj Mim yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab nquag kawg. Ho nyob rau ib thaj tsam ntawd muaj ib tug hluas nraug hu ua Nraug Xeem, nws ho yug los nyob rau hauv tsev neeg pluag. Nws leej txiv kuj tau tso nws tseg thaum nws tseem yau yau lawm, tuav leej nus nyob ua dab ua neeg, caum nws thiaj loj hlob. Txawm nws lub neej tsis muaj nyiaj txiag los yog ib tug neeg siab ncaj siab zoo, ua siab ntev thiab muaj lub siab ncaj ncees. Nkauj Mim thiab Nraug Xeem sib ntsib hauv ib lub tsev ua noj ua haus. Xyoo tshiab thaum nkawd sib ntsib, nkawd thiaj pib sib tham, sib paub thiab kev sib hlub, thiab pib muaj ntuj lus. Txhua hnub, txhua hnub dhau mus, kev sib hlub ntawm Nkauj Mim thiab Nraug Xeem tsuas loj hlob ntuj lus. Nkawd ib leeg thiaj ua siab ncaj rau ib leeg, ua rau Nkauj Mim xav ua neej nrog Nraug Xeem lawm ntuj lus. Muaj ib hnub thaum Nkauj Mim hais tias nws nyiam tsis nti txog kev sib hlub ntawm nkawd niam thiab txiv, paub txog Nkauj Mim tus hluas nraug lub neej txom nyem, niam thiab txiv thiaj cem thiab tsis kam lees nkawd hais tias tus tub ntawd txawm zoo npaum li cas los xij, nws yog neeg pluag, koj mus ua neej nrog nws ces koj yuav tsis muaj chaw nyob, tsis muaj khaub ncaws, koj yuav raug luag txuas. Nkauj Mim tuaj ua hnub ua hmo vim nws hlub Nraug Xeem, tiam sis nws kuj hlub nws tag nkaus li. Nws thiaj yuav txiv siab mus hais Nraug Xeem tias, kuv hlub koj, tab sis kuv niam kuv txiv tsis kam wb los sib yuav. Kuv tsis xav khiav tawm ntawm tsev, tsis xav ua ib tug ntxhais phem, tab sis kuv lub siab yeej nyob nrog koj ib sim. Nraug Xeem nws tsis hais lus, nws tsuas ntsia Nkauj Mim lub qhov muag, npuab nws sab tes thiab hais tias, yog tias txoj hmoo tsis pub wb sib tau nyob ua ke, tiam no kuv mam hlub koj dua, kuv mam hlub koj dua ib zaug rau tiam tshiab. Nkawd thiaj li tau sib nraim sib nco los laus, tiam sis txhua xyoo, txhua xyoo, xyoo tshiab los txog, Nraug Xeem yeej mus rov mus nkaum rau thaj chaw nkawd tau sib ntsib thawj zaug los thiab nco Nkauj Mim rau hauv nruab siab tsis ploj. Hnub Nkauj Mim thiab Nraug Xeem nkawd sib nraim ntawd muaj nag los tsob ntoo los li ntuj quaj nrog lawv lub siab nkawd sawv nram hav tawm thaj chaw uas nkawd sib ntsib thawj zaug. Thaum Nkauj Mim yuav tig mus lawm, Nraug Xeem tuav nws txhais tes thiab nkawd txhos caug rau hauv av muaj nroj tuag tsuab tsiab tso nti. Muab kuv hlub sib cog tseg li yam no. Nkauj Mim hais li no tias, yog tiam no cov laus tsis pub wb sib hlub tau, thov lwm tiam thov lub ntuj tso wb los ua tib neeg dua thiab wb yuav los sib txiav. Txawm yuav nyob qhov twg los wb yuav hnov wb lub suab paub wb lub siab. Nraug Xeem teb Nkauj Mim tias, yog tiam tshiab rov los ua neeg dua, kuv yuav mus rau thaj chaw qub. Lub sij hawm no kuv yuav hu koj lub npe, yog koj tseem nco kuv, thov rov los ua kuv ib zaug. Nkawd muab txhob dej haus ua kev cog lus, muab ib nplaim paj los rau ntawm nkawd ob lub hauv siab hais tias, yuav nco ib sim. Tom qab hnub ntawd Nkauj Mim tau mus ua neej nrog tus neeg nplua nuj raws li leej niam thiab leej txiv txoj kev xav, tiam sis nws lub siab yeej tsis txawj kaj vim tsis yog tus nws ib txwm hlub los dua, vim nws yeej tseem nco Nraug Xeem rau hauv lub siab tsis ploj. Ho Nraug Xeem ces mus ua neej nrog niam tij, vim tij laug tau tso tau tag sim neej lawm. Tiam sis hauv Nraug Xeem lub siab tsis tau hlub los thaum tej yog Nkauj Kub li Nkauj Mim. Nws niaj hnub sau ntawv hais txog nco Nkauj Mim rau hauv phau ntawv, ib hnub twg yuav muab rau Nkauj Mim. Hauv tiam ob, vim nkawd tau cog lus tias tiam ob txawm nkawd los ua tib neeg dua, txawm yog nkawd rov los ua tib neeg yuav nyob rau qhov twg teb chaws twg los xij, nkawd txo lus tseg hauv dej rau huab cua, rau huab thiab hnub qub thiab kev cog lus. Nyob rau zaj dab neeg uas nyob rau tiam ib, nws tau los xaus li no. Thov sawv daws ho npaj siab mloog rau ntu ob uas yog nkawd tiam ob seb nws zoo li cas thiab Nkauj Mim thiab Nrog Xeem nws ho puas yuav los sib tau zoo li cas. Thaum sawv daws ho tau mloog lawm los thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab ho pab txhawb daim siab rau kuv tus tau hais thiab thov ua tsaug.